Selämneerim sizi. Siz siiredersiniz programayı Freedom Life portalda Gagauz Media, hem seslersiniz bizi radioda, Prosto radioda. Büün biz lafedecez avtonomiyada gagauz dilin kullanması için. Bizim studiyada bulunêr musaafirlär: Alla Büük, korrespondent gazeta Vesti Gagauzii, Viktor Kopuşçulu, bilgi merkezin uzmanı, Ekaterina Jekova, Halk Topluşunun deputatı, Leonid Dobrov, cümnä aktivisti. Selämneerim sizi burada studiyada. Gagauz dili için bitki vakıt çok lafederlär. Diil çoktan Halk Topluşunun deputatları çıktılar bir iniţiativaylan, deyni kabledilsin kanon, angısı koruyacek gagauz dilini. Bu studiyada biz lafettik bu iniţiativa için. Büün lafedecez, ne soy uurda bulunêr gagauz dilin kullanması hem lääzım onu korumaa. İlk soruşum olacek sizä, Viktor, zerä siz bilgi aaraştırma uurunda işleersiniz. Sizin bakışınıza görä, nicä kullanılêr gagauz dilini hem var mı onun eri burada Gagauziyada? Nicä Gagauziya kuruldu, artık geçti çok vakıt, eer alırsaydık 89-uncu yıl ya da 90-ıncı yılı, yaklaşık 30 yıl. Hep çok laf gider gagauz dili için. 90-ıncı yıllarda çok gitti, 2000-inci yıllarda gitti, 2010-uncu yılların bitkisinä dooru yaklaşêrız. Bu laflar hiç bitmeer. Ama iştä biz göreriz, ani bu lafların çok az bir proţenti olêr, gerçekleşer. Bana görä ölä bir duruma geldik, ani biz çıkıp sokaklara, çıkıp internet var, internete çıkıp baarêrız, savaşêrız insannara annatmaa, ani bizim dünnä tombarlak, yuvarlak. Ani biz yaşêêrız bu dünnedä da bizim dünnä döner güneşin dolayında, diil tersinä. Bu ölä işlär, angılarını annatmaa artık biz lääzım utanalım. Bu işleri lafetmää lääzım, oturup da bir şey yapmaa. Bu kertä artık geldik. Öteyä dooru lafetmää yok ne. Bilgi uurunda büün gagauz dilini ilin mi kullanmaa, bilgi insannar, angıları işleerlär bilgi uurunda? Var mı terminologiya? Var mı nicä gagauz dilindä yazmaa büün bilgi materiallarını, statyalarını? Biz çok söleeriz, ani dışarıda lafetmeerlär, ama dil kendi hazır mı deyni onu kullansınnar türlü taraftan? Var nicä yazmaa. Büün var nicä statya da yazmaa, kiyat da yazmaa, yazêrız, ama onnarı yok kim okusun. Bu başka bir soruş. Neçin deyni yazarsaydık, kimä deyni yazêrız? Bana görä bilim uuru ölä bir er, neredä eer biz danışarsaydık çok kişiyä, ozaman taa ii yazmaa başka dillerdä. En büünkü gündä en populär, en uygun dil ingiliz dili ya da rus dili, angısını taa çok kişi okuyacek. Bu erdä gagauz dilinin eri var nicä onu lafetmää, ne kadar lääzım statya yazmaa ya da başka iş yazmaa. Biz onnarı yazarsaydık, demäk, gagauzlar için yazêrız. Ama başka dünneyä açarsaydık, gagauzları annadırsaydık, lääzım yazmaa o dildä, angısını bizi okuyaceklar, başkası okuyacek. Bu bir ayırı bir tema. Başka tema, ani üürenim, obrazovanie, şkolalar angı dildä olsun. Bana kalsın en önemli bu soruş. Ani okullarda, şkolalarda angı uurda bulunêr gagauz dili. Alla, sizin bakışınıza görä, büün, demää, jurnalistika tarafında kolay mı gagauz dilini kullanmaa? Hem siz gezersiniz küülerdä, türlü materialları yapêrsınız insannar için. Ne soy er kaplêêr gagauz dili küülerdä? Gazetada statya halizdän yazmaa büünkü gündä o kadar zor diil, ne kadar zor bulmaa redaktor o tekstleri bakmaa deyni. Çünkü biz yazıcıyız, ama lääzım bir kişi dä, kim ani taa bu uurda işledi, bu uurda çalıştı da var annaması, nasıl dooru tekst lääzım konsun gagauz dilindä jurnalistika uurunda. Bu bir problemamız bölä var. Onuştan da bizim gazetamızda pek siirek çıkêr gagauz dilindä statyalar. Deyelim ki, Viktor yazdıysaydı, yollusaydı, biz koyêrız, çünkü bileriz, ani onun üüsek uurda yazılı statyası, onu hiç diil lääzım bakmaa da, bileriz, ani o dooru onu yaptı, biz onu koyêrız hiçbir lafsız. Ama biz kendi bilgilerimizdä biraz şüpeleneriz. Deyelim ki, ölä dä lääzım olsun. Herzaman, ani lääzım herzaman kendi bilgilerini baktırdasın da biläsin, ani 100% dooruysun. Bizdä problema var. Yok bizdä gagauz dilindä redaktor. Ne deyim? Problema neydän baalı? Gagauz devlet universiteti, ne kadar açıldı, hep bir hazırlêêr gagauz uurunda filologları, uzmannarı. Onnar diil o uurda hazırlanêrlar mı? Ani yok nicä redaktor olsunnar o tekstleri. Filolog, onnar hazırlanêr üüredici. O başka bir iş. Gazetacı hem üüredici, onnar ayırı. Onu üürenerlär orada, nasıl uşakları üüretmää, nasıl gagauz dilini uşaklara üüretmää, ama diil nasıl statya yazmaa. Te şindi bu yıl çıkêr eni, Hadi, annêêrsın, dooru, onnar gagauz dilini üürenmeerlär, üürederlär onnarı nicä uşakları üüretmää. Biz dä gagauz dilini bileriz, ama hep dä şüpeleneriz kendi bilgilerimizdä. O başka bir iş, ona lääzım. Diil ani dili bilmeerlär, ama redaktor yapmaa deyni, o adam diil lääzım bilsin nicä jurnalist olarak statya yazmaa, ama lääzım dilin temel kanonnarını bilsin. Bu laflar, gagauz stilistikasını lääzım bilsin. Stilistikasını bilsin, terminologiya bilsin, başka işleri, bu dooru. İkinci dä soruşunuza isteerim cuvap etmää, ani yıldan yıla biz göreriz, ani diişiler vakıtlar, küülerdä dä diişiler durum. Taa ileri biz küülerä gittiynän uşaklar lafedärdilär gagauz dilindä, uşaklara yaklaştıynan, sorduynan bir şey, bir kommentariy deyelim, ona gagauzça sölärdilär, ama şindi yaklaşêrsın, uşaklar rusça lafederlär. Ondan kaarä onnar lafederlär pak rusça, deyelim ki, akţentsiz da duyulêr. Yani onnar evdän lafederlär rusça, ama diil okulda üürenmişlär rus dilini dä. Modaya görä onnar bizimnän lafederlär rusça. Onuştan isteerim sölemää, bu bir kritik durumu küülerdä dä var. Leonid Födoroviç, bir-iki yıl geeri UNESCO kurumu yaptı bir aaraştırma, angısına görä çıktı, ani gagauz dili bir kaybelän dil. Siz davaya verdiniz Halk Topluşunu hem Bakannık Komitetinä, zerä gagauz dili burada kaybeler. Neylän bitti bu sizin zor yolunuz? Hem ne işlär oldu ondan sora, açan dava kabletti karar? 3 yıl gitti bizim o sudlar. 3 yılda bän tarattım onnarı. Neçin tarattım? Senin bizim sudyalar ikisi dä diildi gagauz, Popoviç hem dä Gubenko. Da onnar hiç annamardılar bu problemayı derindän. Bän kaldırıydım moldovan dili için problemayı hem rumın dili için, onnar bendän pay tutçuydılar. Bölä düşünerim. Ama gagauz dili için hem dä te 3 yılda, ne kadar bän gezdim o sudlara, bizim üüsek devlet kişilär, bir dä kişi gelmedi oraya. Belli dä, ani onnara da bu dil lääzım. O beterä biz yaklaştık o uura. Açan gagauz dili kaybeler ozaman, açan 23 yıl bizim gagauz avtonomiyası kurulması. 23 yılda bir dä kuvetli gagauzlardan, deyim ki, devlet adamları, bir dä kişi kaldırmadı bu problemayı. Bu problemayı hep bir kaldırêrlar aşaadan, halktan. Ölä bir düşünmäk, sansın biz bu avtonomiya yaptık, pak onuştan kimsey kazansın para, da görmesin, ani bizim kultura hem dil kaybeler. Te 23 yıl hepsicii, kim kuvettä, hepsicii bölä düşünärlär. Şükür Allaha, dil çoktan te... Leonid Födoroviç, neçin sizin bakışınızda ölä oldu? Ani açan gagauz halkı kendi kuvedini koydu, deyni olsun kendi devleti. Oldu avtonomiya, deyni korumaa kulturayı hem gagauz dilini, o hem yıktı ideyalar. Da oldu ölä, ani gagauz dili kaybeler büün. Ölä oldu, açan 90-cı yıllarda biz kurduk avtonomiya, moldovannar da kablettilär baamsız devleti. Moldovan dili hep ölä kaybelär, nicä büün kaybeler gagauz dili. Ama onnar aldılar elinä, terbiyeleri elinä aldılar, sıktılar boğazından hepsicini. Hepsi ana-boba kim sölärdi, ani bizä moldovan dili diil lääzım, o bizä diil lääzım olsun. Bizä rusça taa islää, inglizçä taa islää. Ama devlet kişilär, kim yukardaydı, onnara deerlär naţionalist, büün deerlär naţionalist. Onnar geldilär parlamentä, geldilär taa üüsek erlerä. Da onnar sıktılar boğazından hepsicini, ne deerlär, diktaturayı, koydular diktaturayı dilä. Da koydular hepsicini zorlan çeketsin kendi moldovannar hem lär, üürensin kendi dilini hem dä lafetsinnär. Biz gagauzlar, hep bir bizdä diktatura geçmärdi. Biz demokratik. Bizdä ne kadar insan hepsicii lafedärdi sovet devletindä rusça lafedärdi. Da biz istedik, bekim bölä dä gidecek taa ileri. Kimsey diiştirmedi onca yıl, açan biz gençtik, küçüktük. Düşünärdi, ani beki diiştirmeyecek, ölä öteydi. Ama te yaklaştık o vakıda, ani rus dili girdi taa derin, heptän girdi derin. Da açan kaldırdı üç deputat, kaldırdı problema, ani biz lääzım naşey yapmaa, nesoy kanon yapmaa, ani gagauz dilini korumaa, hepsicii atladılar onnarın üstünä, siz naşey, rus dilinä karşı. Neredän çıkarttılar bu fikiri, hiç annamam yok. Ekaterina Födorovna, beki taa ne söleyecek buna? Sizin bakışına görä, ne için bölä duruma etiştik? İlkin isteerim sölemää Leonid Födoroviçä saa olsun, ani bu fikiri açıkladı. Çünkü açan biz o kanonu açıkladık, o ideyamızı üç deputat, dedilär, demedilär, ani rus dilinä baskı yapmaa çalışêrlar. Ama bölä neetimiz yok. Dil lääzım olsun, ama pek gözäl söledi benim kollegam Mihail Nikolaeviç Jelezoglu. Biz, gagauzlar, o kadar korkêrız baskı yapmaa başka dilä, ani kendi dilimizi kaybetmää hazırız. Tamam. Benim esabıma görä, bu pek gözäl fikir. Angı dildä olsa, moldovan mı, rus mu, ingliz dili mi, nesoy da dil olsa burada hem geçimli, biz gagauz dilindän neçin atılêrız? Önemli iş bu. Onuştan bizim fikirimiz dä buna baalıydı, ani ne yapsak. Te çoyu dedilär o zaman, Vitaliy, ani siz bu fikiri düşündünüz, var başka problemalar, ekonomika uurunda, başka erlerdä. Brakın bu problemayı, insan kim isteer gagauzça lafeder. Ama Leonid Födoroviçin fikirinä katılmaa isteerim. Moldovannar bu yılların içindä neçin kendi dilini ii bir uura kaldırdılar? Büün moldovan küüyündä bulmayacênız ölä uşakları, angıları moldovan dilini bilmeerlär. İkinci dildä angısını istesä, onu bilerlär. Rus dilini mi isteerlär, öleleri dä var. Anglizçä mi konuşêr, lafederlär, öleleri dä var. Ama kendi moldovan dilini literatura uurunda, o terminologiyaylan, angısı ani taa ilerdän yoktu, ama şindi var, ölä kullanêrlar. Biz bu işi neçin yapamadık? Leonid Födoroviç, sizdä var mı cuvap? Bendä var. Neçin lafınıza girerim ara, neçin onnar bilerlär, uşaklar, islää moldovan dilini? Neçin onnar şkolada hepsi predmetleri üürenerlär moldovanca, rumınca. Da o uşaklar istär-istämäz, evdä beki onnar başka dildä dä lafederlär, Kişinövda da. Ama devlet onnara ölä koyêr daava önnerinä, ani onnar bilsinnär bu dili. Biz bu daavayı bölä koymaa, Viktor, Gagauziyada geç kaldık. Bu 23 yılın içindä, 23 yıl deeriz avtonomiyanın kurulmasından, ama sizin sayınız taa da dooru, 30 yıla yaklaştık şansora, açan çekettik ilk sıra lafetmää, ani gagauz dilini lääzım korumaa, işletmää, gözäl laflar söledik, kanonnarda yazdık, ama hepsi boş. Te deerlär, ani trupun içi kof. Te bizim dä ne yaptık? Ne yaptık şindiyädän? Hiç kimseyi küstürmää istämeerim, ama kof çıktı işlerimiz. Göreriz, ani faydalı bir erä dili getirämedik. Büün uşaklar lafetmeerlär gagauzça, ama bunu göreriz, ani uşaklar lafetmeerlär gagauzça. Uşak başçalarında, evlerindä taa çok rus dilini kullanmaa isteerlär. Bu hepsindän gözäl, bunca deerlär, te lakmus kiyadı. Лакмусовая бумажка. Вот это, bu da var. Ani uşaklar lafetmeerlär, o zaman nesä yannış yaptık. Bu takım diktatura, politika uurunda deyelim, baskı yapmaa da şindi hepsi şkolaları geçirmää Gagauziyada, hepsi predmetleri. Viktor, bu olacek yannış. Bu getirecek büük kavgaya, doorudan bakın, çıkın insannara küüyä da sorun, insannar istämeerlär. İnsanın içindän, Lena Födorovna Karamit, benim kollegam, dooru bir laf söledi. Bän dä, Ekaterina Födorovna, deneerim bir iş, ani uşaklar, analar, bobalar diil sade, ani istämeerlär gagauzça uşaklar lafetsin. Ama çekettilär şansora sinirlenmää, üfkelenmää, neçin onnarın uşaklarını isteerlär geçirmää gagauz dilinä. Uşak başçasında. Bu problema sizin bakışta açılmadı mı? Onuştan, ani büün oldu ölä durum, ani gagauz dili, demää bir laf, неконкурентоспособный. Büün gagauz dilindä üürendiynän gagauz dilindä siz işä girämeyeceniz, başka devletlerä gidämeyeceniz diye orada lääzım etmää rusça olsa, ingliz dilindä. Bizim insan da dooru annamêêr. Bizim insan başka devletlerä gidä, varınca gitsin gagauz dilindän. Bakın, biz kendimizi beeneriz alçaltmaa. Diil başkası. Ama biz kendimizi alçaltmaa beeneriz. Biz hep lääzım nesä bir büük devletin önündä kafa iildelim. Bir büük insanın önündä kafa iildelim. Ama kendimizi ya da büük dilin önündä. Ama bakın, benim esabımca alçaltmaa, ne kendini insan lääzım alçaltsın, hem dä kendi dilini, ana dilini. Ne dä başka insanı, başka devleti, başka dili. Kimseyi alçaltmaa diil lääzım, ama gagauz dili o kadar beeneriz sölemää, biz bir küçük halk, bizim dilimiz işlenilmiş diil, bizim dilimiz bilmeerim ne diil. Bizim dilimizdä, bizim dädular, babular hiç okullara gitmediynän, şkolalarda predmet olmadıynan nasıl yaşattılar o dili? Üzlärlän yıl. Üzlärlän yıl. Biz 20, 30 yılın içindä kaybettik. Kaybettik hepsini. Vitaliy, açan avtonomiya kazandık. Bu hepsindän gözäl çıkış. Bilersiniz mi, ne oldu? Benim esabıma görä, avtonomiya kazandıktan sora o kadar çok baarıldı, ani bizä lääzım bizim kulturamızı korumaa, bizim dilimizi korumaa. Ani sora, rusça deerlär, расслабились. Yorulduk. Yorulduk da düşündük, te şindi bizdä var hepsi. Hepsi var. Ama neydi o hepsi? Var nicä gagauz dilini hiç üürenmemişim. Var nicä bunu unutmaa. Viktor, ölä düşündük o zaman. Yanlış, yanlış düşündük. Siz dä ilktän mi taa bölä düşündünüz? Şindi kabaatlı bulacez Leonid Födoroviçi. Bakınız, o vakıt, te nicä şindi var bir-iki kişi, üç kişi, kim bu işin lafeder. Te o vakıtta hep ölä iki-üç kişi vardı. Ama o zaman biz Leonid Födoroviç, getirdin aklınıza o yılları. O zaman ne toplurdu halkı? Diil mi o ideya, ani gagauz dilini lafetmää hem korumaa? Bu dooru. O ideya toplardı. Angı dildä mitinglar yapêrdınız? Bunu isteerim sormaa. O vakıt hep rus dilindä yapardık, ama arada-sırada gagauzça. Ama şindi Leonid Födoroviç hepsindän aktiv mitinglara çıkêr. Şindi, bakın, mitinglarda gagauzça lafederlär mi? Çıkêrlar patriotlar da söleerlär: biz patriotuz, biz Gagauziya için durêrız, ama angı dildä kullanêrlar, angı dili kullanêrlar? Leonid Födoroviç, var nicä demää, zerä 25-30 yıl geeri gagauzlarda vardı bir milli ideya, angısını korumaa gagauz dilini. O ideyalan da geldi, ani kendi avtonomiyamız oldu. Dooru. Büün o ideyayı kaybettik, ölä mi? Dooru mu? Kaybettik, sen, kuvedä geldi insan, kim o bu işlerlän hiç diil dä hasta. Ona geldilär kuvedä, biz onnarı getirdik. Biz getirmedik milletçi kişileri. Biz getirdik onnar, kimdä taa çok para var, kim taa çok becerer lafetmää, taa gözäl lafetmää, taa gözäl becerer aldatmaa. Ölä politika. Politika ölä uurda her erdä yapılêr, bizdä dä yapılêr. Da onnar için gelerlär kuvedä, ona ikinci gün unudardılar, neçin biz onnarı getirdik kuvedä. Da biz 4 yıl ona sölärdik, te dil kaybeler, o sorun, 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 bendän sorun, bendän sorun. Da ölä oldu, ani bizä gelmedi bir dä kişi yukarı, başkan mı, neysä, deputatlara mı gelmedilär ona, ani koysunnar, nicä deerlär, bıçak kemiä iliştirsin dä sölesin, te büünkü gündän hepsimiz halk topluşunda lafederiz pa gagauzça. Kim o becerer, kim o becermeer, savaşsın lafetmää rusça da, gagauzça da, öteberi. Yok, te büünkü günädän yoktu bir dä kişi, kim o bu işi koysun ölä zorlan. Te şindi görerim, te bu halk topluşunda iki kişi savaşêrlar, te Ekaterina Födorovna, Köksal İvanna, açan çekederlär, alêrlar ses, onnar hem dä pek gözäl lafederlär gagauzça. Kimär kadın lafeder gagauzça. Var başkaları da. Var başkaları da. Zahariya pek ii lafeder gagauzça. Ama bakınız, onnar dört-beş kişi büün lafettilär gagauzça, unuttular. Olaydı onnarda bu sistema, sistema. Olaydı onnarda, ani o geldi 4 saata da, 4 saat ne zaman aldı laf da hep bir gagauzça. Te o kişilär, kim onun dolayında, onnar da savaşêrdılar, bekim girmää modaya. Bu moda, bän sizä söleyecäm. Biz onu kimsey, bir-iki kişi o modaylan koysun yola. Nicä lääzım onu koymaa moda. Şindi dä modada pak rusça lafetmää. Ama şindi bekim bir kimsey koysun onu. Moda için istedim iki laf söleyim. Bän denedim bölä bir iş. Moda için, moda zamanı. Bän söleyecäm, bu bir milli ideya lääzım olsun. Moda diil o laf, ani diil moda olsun. Bu, nicä demää, insannara, küülerdä bu durum diişmää. Açan taa ileri analarımız, bobalarımız giderdi kazançlıa Moskvaya, Rossiyaya deyelim, onnar sade giderdilär. Ana-boba. Elbetki, uşaklar malilerlän, dädularlan, onnar evdä hep o kadar, babular çoyu bilmeer rusça, evdä gagauzça. Şindi Rossiya devleti, nicä demää, ani açtı kapularını da kim isteer, var nicä büün yapsın pasport. Pasport yaptıynan, elbetki, o uşaanı da alêr yanına, çünkü onda var taa çok kolaylık. O isteer uşaana taa çok vermää, yolu açmaa ileri dooru, üüretmää uşaanı Rossiyada, vermää ona taa ii gelecek, onnarın bakışına görä. Elbetki, onnarı uşaklarını şindän tä hazırlêêrlar o yaşamaya Rusiyada. Gidecek o, gitmeyecek, o uşaanı hazırlêêr. Onuştan da uşaana söleer, sän lääzım rusça biläsin, hepsi şindi Rossiyaya gider, hepsi rusça lääzım bilsin, ne yapacek gagauzça, sa Rossiyada o gagauz dili diil lääzım. Te bunda da bir sebep var. Ani insannara açıldı kapular, da insannar çekettilär uşaklarını da almaa. Görersiniz, küülerdä ne olêr, uşaklar okullardan giderlär, azaldı uşaklar. Nedän? Onnar çoyu analar, bobalar alêrlar da giderlär Rusiyaya. Gagauziya boşanacek o zaman tezdä. Boşanêr da yavaş-yavaş. O zaman ne dili korumaa? Boşanarsa bu da bir sebep, bän söleyim, ani bu bir sebep, neçin bölä duruma etişeriz küülerdä biz. Viktor, te siz sölediniz, okullar gagauz dilindä deyni olsun, o zaman problema çözülecek. Bän sölemedim okullar gagauz dilindä. Bän söledim, neçin moldovannar bunu yapabildi. Aha. O, bu başka, iki ayırı iş. Onu yaptılar da biz yapamadık, neçin deyni biz gitmedik o yoldan. O yol diildi çizili taa baştan da. Bizim var nicä başka kendi yolumuz olsun. Burada lääzım bakmaa neetlerä, neet nesoy biz koyêrız uşakların önünä. Şindiyä kadar vardı gagauz dili hem literaturası şkolada. Sora tradiţiya da geçti. Tradiţiya, kultura, onu da gagauz dilindä yaptılar. Şindiyä kadar, deyelim, 5-6 yıla kadar bu derslär eterliydi, ani uşaklar bilsinnär dili. Ama şindi biz geldik o erä, açan bu derslär etmeer. Etmeer. Uşak bitirdi, bunnarı o üürendi 11-12 yıl, ama o bilmeer bitkidä dili. O zaman biz ne lääzım yapalım? Bu derslerä katalım bir ya da iki ders taa. Tamam. Ani o uşaan şkolada saatları, ani angı dersleri o üürenecek gagauz dilindä hem lafedecek gagauz dilindä, olacek taa zeedä. Beki bu türlü biz kurtarabilecez dili. Bunu bän istedim sölemää. Neetimizin biri. Açan yaptık prezentaţiya kendi fikirlerimizä, üç deputat, nesoy isteeriz o kanonu, angısı ani kurtarmaa gagauz dilini, lääzım kurtarsın gagauz dilini, dedik, ani birkaç predmeti, muzıka, risovanie, penie, var nicä, penie, trud. Muzıka söledim, trud. Bunnarı çevirmää gagauz dilinä, onnara o kadar çok harcamaa para diil lääzım, bu bir. İkinci, o kadar zor uzmannarı harcamaa genä diil lääzım. Bu predmetlär bizim esabımıza görä, hem dä fizkultura predmeti bizim esabımıza görä taa kolay var nasıl çevirilsin dä geçilsin gagauz dilinä. Ama bana kalsa, biz biraz sildik Vitaliyin soruşunu, milli ideya bu bir. Benim esabıma görä, bän bilmeerim, kim nicä düşüner, ama bän duyêrım, ani büün Gagauziyada milli ideya yok. Ama dili ilerletmää deyni, şindi tutunarsaydık milli ideyayı da kurmaa, taa 20 yıl geçecek. Taa 20 yıl geçecek. Gagauz dilini korumaa, te o da olaceydı bir milli ideya, angısı bizim halkı şindi toplayaceydı 23 yıldan. Ama daaldı. Bilersiniz mi? Daaldı. Bilersiniz mi, daaldıysa, bakın, şindi geleriz bu programada birkaç fikirleri dilä açıklayarak, geleriz, ani var çok türlü yannışlıklar, angısı ani yapıldılar dil uurunda, milli ideya kurulmasının uurunda. Bunnarı hepsini büün koysak kurtarmaa, kurtaramayacez. Çünkü yok dizili bir sistema. Bu Gagauziya avtonomiyanın yaşaması, nesoy gagauz dilini işleder. Vitaliy, programanın bölä teması. Gagauz dilin kurulması dediniz Gagauziyada. O zaman kullanılması. O zaman bakın, ispolkomda kullanmêêrız toplantılarda. Halk Topluşun toplantılarında siirek, çat-pat kullanêrız gagauz dilini. Uşak başçalarında pek az kullanêr gagauz dili. Sokaklarda pek az kullanêr gagauz dili. Ortam, sreda. Ortam gagauz dili Gagauziyada yok. Bunnar hepsi silerlär o ideyayı, ani büün ne dä yapsak, ne kadar da kiyat çıkarsak, Viktor dooru söledi, var nasıl tonnarlan ya da binnärlän ya da, bilmeerim, milionnarlan ekzemplär yaparım gagauz dilindä, ama yoksa da kim okusun bu kiyatları, hepsi boşuna, para da, vakıt da. Ekaterina Födorovna, te alalım Halk Topluşunu. Ne büün problema var Halk Topluşunda lafetmää, o deputatlar, angıları kullanmêêrlar gagauz dilini, lafetsinnär rus dilindä, angıları kullanêrlar gagauz dilindä, da onnar kabletsinnär sinhron. Problema yok. Burada nicä dä herbir iştä, benim esabıma görä, lääzım istesin. Te o insannar, Leonid Födoroviç dooru söledi, gelmedi kuvedä kimseyi küstürmää. O kişilär, kimin ani içindän bir yangınnı hem dä esaplı bir bakış vardı Gagauziya avtonomiyasında gagauz dilin erinä. Büün Gagauz Halk Topluşunda, benim esabıma görä, benim kolegalarım 90 proţenti var nasıl lafetsinnär gagauzça, hem dä lafederlär dä gagauzça. Bekim birkaçı sakınêr, bekim birkaçı çekiler, bekim birkaçı alışık diil, bekim birkaçına deyni o ortamda sınaşınca lääzım biraz vakıt, ama bunnar hepsicii var nasıl geçsinnär kolay, çekettiynän. Çeketmäsäk, herzaman deyecez, ani bu zor. Kulaklık almaa, Vitaliy, dediniz, var beş-altı Halk Topluşunda deputat, angıları ani gagauz kendileri diil, onnar gagauz dilini bilmeerlär. Ama buna o kadar çok para diil lääzım almaa kulaklık da insan taksın kendi kulaana da seslesin, ne söleer onun kolegası gagauzça. Ama onnar, kim ani takaceklar da o kulakları, onnar bir yılın içindä, benim esabıma görä, en yakın alışaceklar da annayaceklar gagauz dilini. Alay, jurnalist olarak, geldiynän bir topluşa, bakannık komitetindä osa halk topluşunda, da oradan konuşursa, lafedersä gagauz dilindä, jurnalistlerä taa kolay angı dildä seslemää, rus dilindä osa gagauz dilindä? Bana hep o kadar. Bän onu da annêêrım, islää bunu da annêêrım, ikisini dä kullanêrım. Siz taa islää söläyin başka soruşa. Jurnalist olarak bän bundan karşılaştım, açan jurnalistim. Teklif edersin programaya, angı dildä, gagauz dilindä sä, Gelersin, gelmeersin. Gelecäm, gelmeyecäm, taa islää gelmeyecäm. Bu bän sanêrım, ani taa çok problema kim işleer GRT-dä, onnar bundan taa çok, buna karşı gelerlär. Ama bana görä hep bir. Bän ikisini dä islää annêêrım, ikisini dä islää lafederim, onuştan bendä problema yok. Var, bizdä var Lilä Glekova, o kullanêr, lafeder rus dilindä, ama o pek islää biler gagauz dilini, gözäl onda da lafeder. Ama gazeta gagauz dilindä yok. Bän sebebini söledim. Sebebini söledim. Bizdä çıkêr statyalar. Nasıl biz diiştirdik? Bizdä biraz vardı tehnika uurunda problemalarımız. Bu tehnika uurunda problemaları çözdük. Arada-sırada bizdä materiallar çıkêr gagauz dilindä. Vitaliy, bän isteerim birkaç problema çizmää. Neçin gagauz dili kullanılmêêr? Bän için isteerim, bizdä var filologiya doktorun Güllü Karanfilin bakışı, o iniţiativa, angısını üç deputat söledilär. İsteerim şindi, siz seslärsiniz dä, sora genä dönecez studiyaya. Geç kaldık biz bu kanonnan. Saa olsun o üç deputat, ani bu işi açtılar. Saa olsunnar, ani götürerlär bu işi. Bän pek umutlanêrım buna. İnanêrım, ani bu üç kişi, üç deputat yapabileceklär bu işi. Bu bizim bitki kurtuluşumuz var, nasıl söleyelim. Bu varsa, bu olursa, bän sanêrım, ani biz dilimizi kurtaracez. Hiçbir zaman diil geç bir şey yapmaa. Deerlär, geç oldu, geç. Diil geç. Bitki bir kişi gagauz kalsa da, onnan yazmaa onun dilini, o artık bir şey yapmaa demek. Yazmaa, üürenmää, başkalarını çaarmaa. Bir şey var nasıl yapmaa, var nasıl diriltmää. Diil geç. Şindi var nasıl yapalım yani. Geldik o sınıra. Ama diil taa geç. Ne yapsak, islää olacek. Bän bu üç deputatlan buluştum. Pek islää bir ortamda oturduk, lafettik. Kendi fikirlerimizi söledik. Ne var nasıl yapmaa, tekliflerdä bulunduk biz. Birkaç teklif oldu, uşak başçalarında ne var nasıl yapmaa da o ortam taa güçlü olsun, ana-bobalar taa çok sevinsinnär. Yani hem uşaklara olsun fayda, hem dä uşaklar evä gittiynän dä uşaklara olsun fayda. Yani bu türlü tekliflerdä bulunduk. Sanêrım, ani biz bu üç deputatlan öteyä dooru da islää çalışacez da hep birliktä bir şeylär yapacez. Şindi ölä bir zaman geldi, gagauzlar, saygılı siiredicilär, ölä bir zaman geldi, ani biz lääzım birleşelim da olalım bir erdä. Çünkü burada artık partiyalılar, politikacılar, biri beyazmış, biri kırmızıymış, öbürü sarıymış, biri maaviymiş. Burada lääzım bunnarı hepsini brakmaa da hep birliktä çalışmaa bizim bir varlıımız için, en önemli varlıımız için, bizim dilimiz için. Bu Güllü Karanfilin bakışıydı iniţiativa adın korumaa gagauz dilini. Ekaterina Födorovna, siz istediniz sölemää. Bän istedim sölemää, ani neçin gagauz dili kullanılmêêr büün avtonomiyada, bencä var dört problema. İlk, devlettä bulunan adamnar duymêêrlar, ani bu problema. İkinci, insannar alıştılar lafetmää rus dilindä. Da kayıl şansora insannar, ani gagauz dili çok zor, brakın uşakları lafetsinnär taa islää rus dilindä. Burada da ikinci problema taa büük, ne kadar birinci, çünkü siliner gagauzluk. Üçüncü problema, okulları büün zorlan, nicä dediniz siz, diktatura olsun da, zorlan geçirmää gagauz dilinä heptän, yok nicä, hiç diil dä lääzım. Dördüncü dä, burada yok ölä istemäk insandan, aşaadan, ani gurur duymak kendi dilimizlän. Siz görersiniz mi cümnä televizionda, deyelim, cümnä televizionda, GRT-da lääzım olsun ölä roliklär, promo roliklär, angıları ani annadaceklar, ani gagauz dili en büük zenginniimiz. Büün Güllü Karanfil bunu söleer. Ama Güllü Karanfili kim işitti? Bir, iki, altı, 10 kişi. Ama cümnä kompaniyasında, Gagauziya radio televizionunda herzaman bu takım promo roliklär olsalar, ani insan işitsin, biraz da utanalım, ani biz dilimizi kaybedärkän ne yapacez? Vitaliy biraz ileri dedi, bu dilin geçimi yok, da insannar inanmêêrlar, ani bu gagauz dilinnän var nasıl çıkasın dünneyä da kendinä bir er bulasın. Onuştan insannar istämeerlär, ne şkolalar olsunnar heptän gagauzça, ne universitettä üürensinnär gagauzça. Bakın, universitettä problema var, gagauz dilindä üüredici olmaa kimsey istämeer. Biz neyä etiştik? Sora da deerlär, yannışmış bu fikir, ani almaa kanon kurtarmaa deyni gagauz dilini. Yannış diil bu fikir. Bu fikiri lääzım işledelim hepsimiz. Ama bu problemaları neçin söledim? Onuştan, ani bu problemalar aslısında en önemli hem dä en derindä bulunan problemalar. Bunnara tutunmasaydık büün izmet etmää, bu programa da genä boşuna olacek, nicä dä hepsi. Leonid Födoroviç, yannış var nicä söleyim, ama 10 yıl geeri beki zeedä Komratta bir okulda açıldıydı gagauz dilindä klas. Siz orayı isteerdiniz vermää uşaanızı. O klas kapandı mı, çıktı mı, o bişey başa çıkarıldı mı o proekttän? 10 gün, 10 gün benim çocuum geçti yıl, gezdi yıl klasa yapyalnız. Bir dä kişi vermedi. Ama neçin? Angı yıldaydı bu, afedersiniz? O şindi 24 yaşında, o zaman 6 yaşında. 18 yıl geeri. Bakın, 18 yıl geeri durum hep böläymiş. Hep öyle. Büün taa da kötü. Da biz hep deeriz, ani bişey yok, biz kiyat çıkarêrız, tiparlêêrız, bakın. Seslemää başlandı. 10 gündän sora bän gördüm, ani yok fayda. Çocuk, hem dä onu üüredärdi. Baboglu gelärdi Kişinövdan, üüredärdi Baboglu onu. Rahmetli, yapyalnız bir kişi. Bän dä, bän çıkardım birkaç var foto. Çıkardım, orada oturardım, orada da düşünärdik. Ama o zaman kuvettä durardı Kraytor. Kraytorun yardımcısı Stoyanovdu. Da açan Stoyanova yaklaşan deer, ne sölä, o kendi Stoyanov gitmiş direktora da sölemiş, kim gelecek gagauz klasına, onnarda yok perspektiv. O da, direktor da söledi hepsi ana-bobaya. Ana-bobalar da korktular. Bölä oldu mu? Bakınız, ne propaganda yapardı başkanın yardımcısı. Ani bu aslısı mı var? Halis, bän onu yazdım kiyadımda da bu işi. Bu, nicä deerlär, arhiv. Ama bän büün naşey isteerim sizä sölemää. Ekaterina Födorovna, siz dä şindi hazırlêêrsınız o kanonu, ani üç kişi çıktınız inisiativa. Bir erdä. Bän ölä düşünerim, bän ölä şindi düşünerim. Ani angı taraftan da savaşmamaa, kaldırmaa, diriltmää bizim dili yakışmêêr. Ama biz var nicä deyelim, taa bir diktatura şindi geçmeyecek bizä, ölä nicä moldovannar da geçmeyecek. Demokratiyalan da prosto, demokratiyalan da kaybederiz, kaybederiz. Tamam. Bendä var bir danışmak sizä. Siz orada koyarsınız bücet, kim üüreder gagauz dilini okullarda, uşak başçalarında, onnara 100% kaldırınız maaşı. 100% kaldırınız. Bilersiniz naşey? Bulunacek ikinci gün fizkulturada kim gagauzça getirecek, kim trudu da getirecek, kim muzıkada, ikinci gün bulunacek. Taa bir iş. Koyunuz o deputatlara, halk topluşa, deputatlara, kim lafedecek pak gagauzça, ona 100 dollar mı, 2000 ley veriniz ayda. Bendä var başka teklif. Başka türlü. Siz bilersiniz. İstemää UNESKOdan üzär bin evro. Dooru, dooru. Biz lääzım satın almaa o kişileri, geldi o vakıt. Açan lääzım satın almaa onnarı, ani onnar kim biler gagauzça, getirsin gagauz dilini okullarda. Hepsini satın alırsak, para etişmeyecek. Leonid Födoroviç, bakın. Diil çok para burada, diil çok para. Sizin fikirleriniz deersiniz, ani üüredicilerä. Biz bunu kanon olarak açıklamadık, açıkladık sade kendi ideyalarımızı, ama kim okudu, bunun için programada da lafettik burada hep Vitaliylän, siiredicilerä açıkladık, ani biz düşüneriz, o insannara, kim ani gagauz dilindä götürecek o urokları, mutlak ödensin taa çok. Biraz stimul yapmarsaydık, biraz tutmarsaydık elimizdä da harcamarsaydık para, az mı, çok mu, bilmeeriz. Açan olacek kanon proekti, o zaman görecez, ne kadar para lääzım mutlak. Ama bu parayı harcamarsaydık, dili kurtaramayacez. Bunu lääzım hepsi annasın. Çünkü biz büün sevineriz neyä? Bakın, gagauz dilindä alıp da çevirmää, GRT-da gözäl işlär var. İvanna Köksal bunu yaptı, nicä bän bilerim. Multfilm çevirdilär gagauz dilinä, çizgi filmlerini gagauz dilinä. Ne kadar gözäl. Bän kendim sevineräk bakêrım. Hiç başka programalar istämeerim GRT-da bakmaa. Çünkü benim esabıma görä o kadar da kaliteli diil onnar şindi. Kusura bakmasınnar. Taa çok çizgi filmini koyêrım da aarêêrım. Ne zaman çizgi filmi, o zaman bän dä bakêrım. Gagauz dilindä meraklı geler. Biz düşünmärseydik ölä proektleri, bizim ideyalarımızda bu da var, ani interaktiv olarak bilgisayarlardan, kompyuterlardan uşaklara deyni Gagauziyada gözäl oyunnar, ufacık ta olsun, ama oyunnar gagauz dilindä olsunnar da uşaklar aldanıp ta üürensinnär bu dilä. Diil zorlan. Zorlan bişey olmêêr bu yaşamakta. Alla, bän kestiydim sizin lafınızı. Oyunuylan üüretmää gagauz dilini. Oyunuylan istedim sizin fikirinizi ileri dooru ilerletmää. Şindi bizdä bir problema. Taa ileri ilk dört klasta uşakları gagauz dilinä üüredärdilär nicä bilän gagauz dilini. Şindi artık geçtik o uura, açan uşaklar gagauz dilini bilmeerlär. Da o uşaklara bu kiyatlar pek zor geler. Çünkü analar da çoyu rusça lafeder, orada çoyu laflar da eni. Onuştan biz lääzım çekedelim, diiştirelim ilkin bu programayı da yapalım artık o programayı ilin, oyun sistemasında. Çünkü bizdä taa ilk klastan profesorlar gibi savaşêrlar uşak. Yok, o dil, o dilä lääzım sevgi duydurmaa uşaklarda. O dildä lääzım beenmää, sevmää o uşaa. O dildä lääzım uşaklan oynamaa, bir, iki, üç atlamaa, te orada topu atmaa mı. O zaman o uşak beenecek o dili ilk klastan. Programayı mutlaka lääzım diiştirmää. O bir. İkinci, lääzım uşaklara yapmaa bir stimul gagauz dilindä lafetmää. Deyelim ki, er yaz olsun, diil sadecä bölä lagerlär, ama dil lagerleri. Olamêêr. Bilersiniz bunu, ani Güllü Karanfilin vardı ideyası gagauz dilindä lagerleri olsun, devlet uurunda, deyelim ki, avtonomiya uurunda olsun, da oraya uşakları alsın, te ona kim lafeder gagauz dilindä, da o zaman olacek stimul. Aha, bän dä isteerim o lagerä. O geldi, orada ölä islää, orada ölä gözäl geçti vakıt. Ani uşak da isteyecek. Hem dä o zaman stimul yapmaa uşaklara, ani analar vermesin uşaklarını bulgar dilini üürenmää, ama gagauz dilini üürensinnär. O zaman bir lääzım programayı ilinetmää, yapmaa taa meraklı uşaklara deyni, çünkü o uşak. Çünkü uşaklar da diişti artık. Yapmaa gadjetlarda programa gagauz dilindä, ani uşaklar gagauz çok şindi. Alla, pek uzaa girdin. Ama bu zor diil. Bu bizä uzak geler, ama uşaklar büünkü gündä yaşêêr onlayn, yaşêêrlar internettä, oyun oynêêrlar, gagauz dilindä olsun. Çıkış, giriş, bölä laflar olsun. Viktor, te siz biraz taa ileri sölediniz, ani büün okumêêrlar gagauz dilindä. Bu problemayı nicä var nicä diiştirmää, nicä insan Gagauziyada makar, ne lääzım yapmaa, deyni insan çeketsin okumaa gagauz dilindä? Ona lääzım sınaştırmaa küçüktän, taa uşak başçasından da o insan, uşak açan büüyecek, olacek büük insan, ona fasıl gelmeyecek almaa gagauz dilindä bir şey dä okumaa. Taa çoyuna bölä geler fasıl, biz çıkarêrız gazeta da daadêrız onu. O gazetayı taa çok isteer okumaa 50 yaşından taa büük insannar gagauzça. Ama onnar da isteer kirilitsada. Onnar isteer okumaa. A te bu 50 yaşına kadar bunnar pek istämeer o insannar. Orta yaşta insannar. Onnar şindi latinitsayı biler, neçin istämeerlär okumaa? Neçin deyni onnar bir payı şkolada üürenmemiş. O gagauzça okumaa. Diil, angıları biler, onnar da istämeer okumaa. Angıları da biler okumaa, onnara da taa kolay başka dildä okumaa, zorlanêrlar. Neçin deyni onnar şkolada hiç üüredilmemiş ya da az saat verilmiş gagauzça. Ama bän geeri dönerim bu ideyaya. Eer şkolada... Viktor, te siz söleersiniz, ani var te problema. Te deyni okumaa gagauz dilindä 50 yaşına da var çoyu insan, angıları şindi okulda, osa universitettä üürendilär gagauz dilini. Latin grafikada onu var nicä okusunnar, kullansınnar. Beki burada var başka problema, ani literatura hem gazetalar diil o kaliteli, diil ölä interesli deyni insan istesin onnarı okumaa. Elbetki, konkurenţiya yok nicä, gazeta yok nicä konkurenţiya yapsın televideniye, televizora. Hem bitki aaraştırmalar ölä dä gösterer, Gagauziyada 60% insan bitki 3 ayda hiçbir kiyat hem gazeta okumamış. İnsannar kendileri söleer. 90% hem taa zeedä her gün siirederlär televizor. 60%-tän taa zeedäsi her gün kullanêr internet. Televizorda da taa çok rus dili, elbetki. Taa çok rus dili. Önemli diil angı kanaldan, ama bu da var. Ani okumak kaldı 20-nci asirdä. Biz biraz geç kaldık, geeri kaldık. O başka problema. Ama bän geeri dönerim, ani açan şkolada uşaa o uurda üüredilecek gagauz dili. Biz göreriz, ani bu büünkü uur, ani var gagauz dili hem literaturası, hem tradiţiya, kultura, o etmeer. Ani uşak bilsin gagauz dilini, lääzım zeedeletmää. Öbür soruş, ani Alla söledi, ani uşaklara zor geler programa. Programa zor gelmesin deyni, uşak başçasında lääzım uşakları hazırlamaa, taa derinletmää gagauz dilini uşak başçalarında, ani birinci klasa o geldiynän hazır olsun. Hazır olsun, ona zor gelmesin, yabancı dil gelmesin. Bana pek büünkü gündä ne var nicä yapmaa, sade lääzım istemää. Ani bir şkolada zeedeletmää programada dersleri gagauz dilindä, ikinci, uşak başçalarında gagauz dilini zeedeletmää. Orada da var nicä, angı terbiedici uşak başçasında isteyecek uşaklarlan lafetmää gagauzça, ona iki kat aylık maaşını, zarplatasını, parasını kaldırmaa. Bakın, 82 proţent. Bu hem yakın yol te bu. İki kat kaldırarsak maaş, zarplata kaldırarsak. Bu hem yakın yol, ani, bak, çoyu ani geçecek, bulunacek, çoyu isteyecek. Bulunacek o kişilär, kim o fizkulturada, truda hepsini bitirecek. Bakın, uşaklar, Gagauziyada genä dä gagauz dilinin kullanılması. Biz büün lääzım taa çok, Gagauziya radio televizionuna lääzım o kadar para vermää, düşünüp tä, elbetki, burada Halk Topluşu lääzım düşünüp tä, programasını görüp tä, strategiyası Gagauziya radio televizionun lääzım açık yazılsın, da o strategiya görsün Halk Topluşunda deputatlar, kim ani bilecek, neçin biz vereriz para Gagauziya radio televizionuna, ama bän durêrım hem dä tutêrım o payı, ani Gagauziya radio televizionuna lääzım vermää çok para, şindi az para veriler. Da vermää para, gagauz dili ötsün ne kadar taa çok. 90 proţent mi, 80 proţent mi, yıl-yıldan, etap-etap, bunu lääzım kanonda yazmaa, ani Gagauziya radio televizionu lääzım taa derindän gagauz halkın kulaklarına, Gagauziyada yaşayan insannara etiştirsin bu dili. Hem radiodan, hem televiziondan. O zaman olacek ortam. O zaman uşaklar, uşak başçasında da terbiedicilär isteyeceklär lafetmää gagauzça, çünkü kanonda alarsaydık bu momentleri esaba, ani lääzım onnara arka olmaa. O insannara, kim ani kendi başına isteer gagauz dilini ilerletmää da yardım eder o uşaklara da. Benim esabıma görä var gagauzlarda bizdä bölä bir laf. Laf gözäl, ama maanası dilä karşı kötü şindi. Suulduk. Te suulduk gagauz dilindän. Biz, bakın, benim var dostlarım. Bir ayledä ana-boba gagauzsu, uşaklar gagauzça lafetmeerlär. Ölä dä var. Bu neyä geler? Bu ona geler, ani biz düşüneriz, ani biz küçük halk, bizim dilimiz küçük, biz ondan bir erä çıkamayacez, biz bir şey yapamayacez, ama ölä diil. En azından o ana dilimiz deyni, bunu bunun için lääzım koruyalım. Ama sora buna, o ani ana dilimizi lääzım koruyalım, bu bir. İkinci ekleşer, ani bu burası Gagauziya avtonomiyası. Bakın, büün Gagauziyanın yaşamasında angı soruşları kullanêr politikacılar? Taa çoyu, nesoy bizä Kişinöv engel eder, nesoy bizä başkası engel eder, Kişinöv haliz dä bizä engel eder çok etaplarda, ama burada da o kadar da en önemli bu problemaları yapalım da dili unuttuk, başka işleri unuttuk, insanı unuttuk, pensiyada zor yaşayan, kendisini zor bu yaşamakta geçirän insannarı, onnarı unuttuk. Ön plana çıkarêrız sade, hep bizä kimsä dä engel eder. Bu tabeettän alınarsaydık, kendi halis problemaları Gagauziyada açıklarsaydık kendimizä deyni, biraz da lääzım kendimizä kritika yapalım. Dooru mu kullandık bu 23 yılı? Dooru, yanlış. Parayı dooru mu kullandık bu avtonomiyada? Leonid Födoroviç, siz bir fikir sölediniz, ani kuvedä geldi insannar, angıları diil milletçi. Diil milletçi. Ki bu sizin fikirinizä görä bir soruşum var. Nicä ölä oldu, ani insan ayırdı ölä kuvedä ölä insannarı, angıları, Pek zor soruş. Bilmeerim, nicä cuvap vereyim. Angıları gagauz dilini getirdilär buura, angıları başka kulturu getirdilär buura. O diil pek bizim devlettä, gagauz devletindä, o her erdä. Revolüţiyaları... Moldovannar, nicä siz dediniz, ani moldovannar dilini lafederlär, dilini ilerlettilär. Ukrainada hep ölä, Rusiyada hep ölä. Ukraina çeketti şindi 2-3 yıl geeri, taa ileri onnarda da rusça. Ama nedän çeketti ukrainalar? Revolüţiyadan çeketti. Bakın, revolüţiya hazırlêêr, revolüţiya hazırlêêr bir kişilär. Siz genä revolüţiya için yapêrlar başkaları, ama kim o kullanêr revolüţiyanı? Revolüţiya da kendi uşaklarını sora iyer. Sora iyer orada. Onuştan bu, biz hep bu evolüţiyaya düştük, hep bu evolüţiya. Pesimizm bir sţenariy. No, şükür Allaha, ani Gagauziya, te, bakınız, geçti 23 yıl, ani tanılmış avtonomiya bizim sanki. Biz onu kendimiz tanımadık. Da taa kaybelmedi o kişilär, kim o yanêr gagauz dili için. O milletçilär taa kaybelmedilär. Bän sanêrım, ani kaldıysa, kalarsa bir dä kişi, var taa, nicä deerlär, perspektiva, ani var nicä geeri, te nicä söledi Güllü. Ama o bir kişi başkan olarsa, o zaman taa çok perspektiva. O zaman hızlıdan olacek bu iş. O kişi başkan olarsa, osa Halk Topluşun öndercisi, o zaman taa hızlı olacek. İnternettä türlü prognozlar verersiniz. Te sizin bakışınıza görä, gagauz dilin koruması çıkacek mı aslısı? Çıkacek. Çıkacek, bilersiniz neçin? Benim canım ne zaman tutuştu. Te açan üç deputat tutuştu. çıktılar yukarı. Bän sanêrım, ona diil boşuna döktülär bunu, ani nicä deerlär, onnar görsünnär. Diil boşuna, onnarın da üreklerindä çoktan naşey yanardı. Geldi o vakıt, o vakıt geldi. Bu işi bän baarêrım, 25-30 yıl baarêrım, ama kimsey işitmeer, az kişi işider. Ama açan üç deputat Halk Topluştan bu işi diil pak işitti, onnar naşey söledilär, da hazırlêêrlar bir kanon, bän sanêrım, ani te bu, te o çizi, on, ani annadı, bütün Gagauziya annadı, ani ötää gitmää ölümä karşı. Te bu üç deputat gösterdi o çiziyi. Nicä onnar yapaceklar, onnarın fikirinä görä. Neysä, ama geeri yok nicä gitsin. Kaybelmäk yok, te kaybelmäk işini lääzım durgutsun. Te naşey ona koyaceklar, ondan da ileri gidecek gagauz dili. Bän sanêrım, ani pek hızlı, kim dä olmasın başkan, annêêrım bizim milli işlerimizi, annamêêrım. Te bu, naşey ona üç deputat koyaceklar, Halk Topluşu, sanêrım, kabledecek, kabletmärsä biz yardım edecez bir taraftan. Ondan sora, bän sanêrım, ani 2, 3, te 4 yıl ona durunca, 4 yıldan sora biz var nicä burada buluşmaa, hepsi situaţiya diişecek. Hepsi diişecek onnarın elindä. Te o üç deputatın elindä. Ala, universitet, bän bilerim, siz çalışêrsınız universitettä jurnalist grupasınnan. Büün jurnalistlär, angıları hazırlanêrlar Komrat devlet universitetindä, bitirän okurumu, hazır mı olaceklar işlemää gagauz dilindä? Hem çok mu disţiplina büün okulêr gagauz dilindä onnara? Jurnalistika uurunda disţiplinalar okunêr rus dilindä. Ama onda da var, bän bilerim, ani çok saat maasuz gagauz dili. Gagauz dili praktika, gagauz dili gramatika, gagauz literaturası. Ani onnar gagauz dilindä geçerlär da onnar üürenerlär derindän bu işi. Bän umutlanêrım, ani 2 yıldan sora, onnar bu yıl ilk kursu bitirdilär, 2 yıldan sora onnardan ii bir uzmannar olaceklar, angılar yazabileceklär gagauz dilindä. Orada kaç kişi? Orada altı kişiydi, ama şindi taa iki kişi oraya geçti, çünkü bir grupayı daattılar turizm, da oradan ikisi geçecek oraya. Turizm dä diil lääzım Gagauziya. Gagauzlara. Ölä yavaş-yavaş bizdä ölä olêr, ani ters bir şey çıkêr. Diil mi taa dooru jurnalistleri hepsi disţiplinaları gagauz dilindä okumaa onnara? Şindi bakınız, disţiplinaları okumaa, o dooru gagauz dilindä. Ama kiyatlar hepsi rus dilindä, yarısı moldovan dilindä. Deyelim ki, bän okudum история зарубежной журналистики и отечественной журналистики. Şindi зарубежная журналистика rus dilindä hepsicii. Orada bir 300 sayfalık kiyat. Onu dursaydık çevirmää gagauz dilinä şindi, üürederäk, biz sade, biz vakıdı kaybedecez, uşakları üüredämeyecez. Moldovan dilindä dä, ani var tekstlär, Moldovanın jurnalistika istoriyasını, orada genä problema. Deyelim ki, biz dä onu lääzım moldovan dilini bilelim, ani onu da çevirelim rus, Kimä istoriya, Gagauziyanın jurnalistikanın istoriyası? Var mı ölä bir disţiplina? O girer отечественная история. Devlet jurnalistikasının içinä girer o. Bän isteerim, düşündüydüm, исследование степени интеграции населения АТО Гагаузии и Тараклии в Республике Молдова yaptıydı bir yıl geeri. Gördüydüm o zaman sizi zalda hepsinizi. Институт публичных политик Kişinövdaki. Burada var bölä bir diagramma. Какой язык обучения вы бы выбрали для ваших детей и внуков? Gagauziyada 84 hem dä 1 proţent düşünerlär, ani onnarın uşakları lääzım bilsinnär rus dilini. Te bölä. Onuştan beki bu soruş, bu bir yıl geeri. Soruşum, onuştan da zerä var angı disţiplinalar osa universitettä o speţialistlär, angıları hazırlanêrlar, beki lääzım da çeketmää oradan deyni, filologlar gagauz dilindä üürensinnär, hepsi disţiplinaları gagauz dilindä, jurnalistlär üürensin gagauz dilindä, beki oradan çekedeceydik, da beki diişileceydi durum gagauz dilindä dä. Yok nicä oradan çeketmää, neçin deyni Halk Topluşu yok nicä onnara karışsın universitetin programmalarına. Halk Topluşu bence kabletsin kanon, ani uşak başçalarında kimlär geçecek gagauz dilinä, hem dä şkolalarda. Elbetki, siz ne dediniz, o dooru, ama burada lääzım çaarmaa rektoru universitetinin da o sölesin kendi fikirini, ne soy var nicä universitettä programmalara koymaa gagauz dilini. Bu da lääzım. Ekonomistlär, yuristlär, başka kim üürener orada, islää bilsinnär gagauz dilini. Terminneri lääzım bilsinnär. Terminneri, o uurda bilsinnär, ani sora serbest lafedebilecek. Hem dä var grupalarda moldovan uşaklar, kim ani moldovan dili kullanêrlar, gagauz dilini hiç annamêêr, deyelim, Kaul dolayından, Tarakliyadan bulgarlar gelerlär, onnar hiç tä annamêêrlar gagauz dilini, ozaman da çekeder problemnär çıkmaa, nasıl o uşaklara annatmaa. Da sän hep o materialı iki kerä tanıdêrsın. Bir kerä gagauzça gagauzlara deyni, bir kerä dä rusça. Biz yaklaştık, ani bu hepsi dooru, ama bän annamêêrım ki, üüreneräk filolog gagauz dilindä, çoyu disţiplinalar üürenmää rus dilindä. Bakın, te şindi. Yannışlık yok mu burada? Burada var yannışlık, bu filologlarda. Zerä sanêrım, biz açan Moldova devlet universitetindä üürenerlär Moldova filologiyasını, onnar hepsi disţiplinaları üürenerlär moldovan osa rumın dilindä. Rus dilindä osa başka dildä üürenmeerlär o disţiplinaları. Bakın, bän isteerim sölemää, ani biz dä büün aaradık, nasıl hem dä ne kadar lääzımnı ya da faydalı ya da ne kadar gözäl kullanılêr gagauz dili burada. Dediimiz gibi, sokakların adları da gagauz dilindä yok. Küülerin dä adları yok. Küülerin adları gagauz dilindä yok. Kaç yıl taa lääzım bunu sölemää, ne kadar taa, açan da deeriz, ani paramız yok. Artık ölä işleri geçireriz yaşamamıza, ani para olmasa da bu küçük işlär, bunnar ufak, bunnara o kadar çok para diil lääzım. Diil çoktan lafettik dä bunu programada. Bulundu para, yaptılar tabelaları devlet kurumnarın yannarında ya da iş erlerindä insannar koydular. Onnar da yannış yapılmış. Onnar da neçin yannış? Bizdä yok terminologiya merkezi, angısı ani vardı nasıl baksın da versin bitki çıkışı ya da imzalasın. Bu tabela bölä yazılacek, bölä gagauz dilindä dooru. Bakın, bunnarı hepsini açıklarkan bu takım programalarda, benim esabıma görä, gelerim bir fikirä, ani sanki burası boş, nicä deerlär, te ţelinada bulunêrız. Hiçbir şey gagauz dilinä için taa konulmamış. Dooru isteerim annasınnar herkezi, kim ani deer, gagauzlar, uşaklar üürenerlär lääzımnı kadar, üüredicilär üürederlär uşakları şkolalarda gagauz dilindä. Ama neçinsä o uşaklar çıktıynan şkoladan lafetmeerlär gagauzça. Nicä dedi benim kollegam, lafederlär, ama nicä yabancı dildä lafederlär. Bunnarı hepsini acaba nasıl elä alsak, bän, Vitaliy, teklifim var sizä. Biri lääzım çaarmaa artık o insannarı, kim ani bu sistemadan. Çünkü bir yıl geeri Halk Topluşu aldı kanon, закон об образовании. Ne koydular? Bakêrız, ani kanon işlämeer. Bir şey taa diişmedi bizim. Biz dä korka-korka o kanonu yazmışık. Kim o zaman, bän yazmadım, ama kim yazdı, kim aldı, vardı başka deputatlar. Korka-korka yazıldı o kanon da, hiçbir şey dooru, hem dä lääzımnı, hem dä faydalı, hem dä noktalı. Kim lääzım yapsın, angı zamanda lääzım yapsın, nesä bu gerçekleşecek yaşamaya, yazılı diil. Açan bölä boş, genä söleyecäm lafı, kof kanonnarı alêrsın, işimiz dä kof olêr. Başararak programı, hepsinizä olacek bir soruşum. Ne soy gagauz dilinin geleceyi, Alla? Bän savaşêrım herzaman düşünmää islää, ölä bütün üreklän. Optimist. Da inanêrım. İnanêrım, ani gagauz dili ilerleyecek. Deyelim ki, bän kendi uşaamnan gagauzça lafederim, umut ederim, ani o da lafedäbilecek gagauz dilindä. Sanêrım, ani bän dä yalnız diilim, var taa bän kimär sıra küülerdä işleerim, ani küçük uşaklar lafeder gagauz dilindä, benim ölä ilinnener canım halizdän, çünkü herzaman bana sordukça, neçin sän uşaannan lafedersin gagauz dilindä, benim saçlarım dikinä kalkêr. Artık sinirlenerim bu soruştan. Ani nasıl var nicä bölä soruş sormaa, neçin bän uşaamnan ana dilindä lafederim? O zaman benim uşaam anasını saymaz, eer gagauz dilini saymayacek. Gagauz dili dä ana dili, o nicä anası. Biz yok nicä, o bizim anamız, deyelim ki, fukaara, biz onu bilmeyecez, çünkü o diil zengin, nasıl öbür komşunun mamusu. Ama biz onu beeneriz, çünkü o bizim. Dil dä bizim. Onu da biz lääzım ölä beenelim, nicä anamızı. Viktor. Bän dä sanêrım, ani gagauz dilinin gelecää olacek sade o zaman, açan gagauz dilini sevän insannar kabledecek ölä o kararları, angılarını lääzım gagauz dili için kabletmää. Burada çok kaldırıldı soruş, ani küülerdä dä, başka erlerdä dä, deputatlar da, açan gagauzça bilän hem gagauzça lafedän insannar küülerdä var nicä primariyalara gelsin, sovetnik olsun, gagauz dili üüredicileri, başka kişilär, kim biler gagauz dilini. Açan bu insannar geleceklär dä kaldıraceklar bu soruşları, küülerdä dä olacek hepsi islää, kasabalarda da olacek, Halk Topluşunda da. Bän ölä, benim beklentilerim ölä. Leonid Födoroviç. Açan bän olacam başkan, hepsi lafedecek. Açan bän olacam başkan, kaldıracam maaşı hepsi üüredicilär, kim gagauzça becerecek, 100 proţenta ilk yıl, 200 proţent ikinci yıl. Bän açacam Gagauz milli universiteti. Uşaklarlan maasuz koyacam iki gün uşak başçalarında lafetsinnär pak gagauzça, iki gün pak moldovanca, bir gün dä rusça. Evdä rusça lafederlär, bir gün öter. Te bu üç problema bir yılın içindä var nicä yapmaa da, 4 yılın içindä hepsi olacek gagauzça. Ekaterina Födorovna. Vitaliy, bilersiniz, bän zanaatımı elimä kablettiktän sora hep gagauz dilinä izmet ettim. Çünkü aktörları, rejissörları universitettä hazırladık. Onnarlan gagauz dilindä spektaklleri hep koyduk. Sora Gagauziya radio televizionunda işledim. Orada da gagauz dilinä kolegalarımnan izmet etmää savaştık. Ama hiçbir zaman kendimi bu kadar borçlu gagauz dilinä duymadım, ne kadar şindi, açan deputat oldum. Çünkü biraz girdim bu sistemanın içinä. Biraz baktım, o zaman sade uzman olarak kendi işimi yapêrdım. Şindi gördüm biraz, ani bu sistemanın içindä pek çok problemalar var, pek çok boşluklar var. Onuştan, dooru söleerim sizä, ani üçünüzä bekim taa kolaydı bu çıkışları yapmaa. Bana zor, çünkü bän bilmeerim, nicä olacek gelecää. Bän optimist, isteerim inanmaa, ama bän bilerim bir iş, ani benim var büük borcum, hem dä o üç kolegaylan, ani çıktık bu yola, bän sanêrım, ani sizin yardımınızlan başarılı olacez hepsimiz. Saa olun, ani pay aldınız bizim programaya. Biz büün lafettik tema avtonomiyada gagauz dilin kullanması. Programanın sonunda bir fikir, angısını çıkardı Leonid Födoroviç bu programada, ani demokratiya öldürdü gagauz dilini. Dooru. Onuştan beki gelecek vakıt, ani olacek bizdä diktatura da gagauz dilini kaldıracez ii uura. Kalın Gagauz Mediada.